Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'a hudah. Amma ba'du. Allah Ta'ala fi suratul Furqan ayat 53. Apa? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Apa kaitan? Watan walau syi'na la ba'atsna. وهو الذي مرج البحرين هذا عذاب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu, ikhwan akhwat rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Monggo kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, Allah sampean berikan malah kesempatan panjang umur oleh Allah sampai hari ini. Kemudian kita diberikan sehat. Dan kita diberikan oleh Allah kemauan untuk hadir dalam kajian Islam ini, karena sempat dan sehat adalah dua hal yang biasa manusia tertipu karena dua hal ini, kata Rasulullah. Nikmatani maubunun fihima katsirun minan nas. Jadi ada dua nikmat yang kebanyakan manusia dirugikan karena dua nikmat ini. Nikmat sempat dan nikmat sehat. Kemudian yang ketiga adalah keinginan hadir dalam kajian Islam, dan ini mutlak diperlukan bagi siapapun yang ingin mendambakan kehidupan bahagia dunia akhirat, harus paham kepada Islam. Sebab nanti yang paham Islam itu Pak, betulnya dan keberatan. Kalau istilah dalam bahasa surat surat Al-An'am 125, itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, famay yuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu bis sama kadzalika yaj'alullahu risa 'alal ladzina la yu'minun. Jadi berdasarkan ayat ini, siapa yang dikehendaki Allah untuk mendapat hidayah, Allah melapangkan hatinya menerima Islam.
Jadi perintah Islam niku kalau kita pelajari mulai A sampai Z tidak ada satupun perintah yang memberatkan. Ya. Itu adalah garis besar ajaran Islam kalau mereka paham. Ya. Tapi mereka tidak paham, berarti tidak dapat hidayah. Otomatis Allah menjadikan hatinya itu sempit, susah, repot nerima Islam ini, seakan-akan dia dipaksa naik ke langit. Demikianlah Allah menjadikan siksa ke dalam hati orang-orang yang kafir. Ini antara hidayah dan tidak ini tergantung ini. Ya, kalau sampean sebagai orang yang mukmin, kajane perintah Allah nopo sih sing mboten saged dilaksanakan. Wong sampean mboten mondok ngono. Wong ini asal gelem teko sing temen, ya. Ada temenan ngoten mawon, nek ngaji temen, sale ngajine enten sing gak temen. Kok enten gak temen? Sing muni ngono polahe Gusti Allah. Ya, gak temen iki kenapa? Ya teko tapi gak temen. Napa gak temen iki? Ya, kira-kira ngeten iki. Ngene ayate surat Al-Anbiya nggih. Ayat 2 ayat 3. Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum ya afata'tuna as-sihra wa antum tubsirun. Niki enten sia, teko tapi gak temen. Gusti Allah ngungkap kono Gusti Allah lah, Gusti Allah sing darane gawe alam ya Pak, nggih surat 29 ayat 10 niku nini ngoten niku. Ya, surat 29 ayat 10. Napa sih nyak Sak? Surat 29 ayat 10. Napa? Jadi Allah itu alimun bidzatis sudur. Semua apa yang terkandung dalam hati manusia tidak ada yang tersembunyi bagi Allah. Ya. Nah, ini ayatnya misalnya Bang. Surat Anbiya ayat 2 misalnya. Ma ya'tihim min dzikrin. Tidak datang kepada mereka yaitu peringatan ayat dari Tuhannya yang muhdatsin baru saja diturunkan illastama'u kecuali mereka mendengarkan wahum yal'abun. Jadi ngrungokno ini ambek dulinan. Kirangan dulinan HP temenan apa dulinan Quran kirangan bersemerang. Ya. Lahiyatan qulubum hatinya lalai. Wasarun najwa dan mereka merahasiakan bisik-bisik. Biasanya munafik senengane bisik-bisik. Nek wong iman mboten enten Pak terbuka ngomong niki ngene niki ngene. Nek wong munafik biasa bisik-bisik. Kakak wong loro wong telu padha ngonone. Biasa bisik-bisik. Nggih. Ini hati mereka lalai. Mereka menyembunyikan bisik-bisik yaitu orang-orang yang zalim. Dia mengatakan, "Yalah, Muhammad ya manusia biasa sih." Ya. Apakah kamu ini ya, ini manusia Muhammad ini manusia biasa. Ya. Dia itu adalah berbuat sihir. Apa kamu tidak tahu? Muhammad ini niku zamane Nabi. Nek sampean niki seje, alah ngomong tok kurang karuan bener. Iki terserah ae wis wae. Nggih. Nah, jadi niki diantarane memang ngaji niku adalah nggih tergantung kalau memang orang hidayah niku kirangan enteng ngaji dikongkon yo apa mboten berat. Wong ngaji kare lungguh tok Mas nggih. Ya Mas. Lungguh mareng ngrungokno, mareng ngono gak paham ya takon, mareng ngono nulis,
Lho ngono tok marengen mulih pun. Ya, nikulah sajane. Tapi kata wong boten purun, makane kula niki nyiapi tulisan. Mau kula suka akan kirangan difotokopi apa enggak nih. Sajane wong ngengken bapakne Andi fotokopi. Niki kesimpulane pelajaran sing dhisik-dhisik niku kula tulis. Dadi kula tulis ngeten nggih. Perhatikan, fahami dan renungkan baik-baik ayat di bawah ini agar hidup selamat. Terus kula tulis ndukure pengertian takwa. 1. Quran Ali Imran ayat 102. Yang kedua, Quran surat Zukhruf ayat 4344. Niku kula tulis ngoten. Marani sore berpegang teguh dengan Al-Qur'an dan hadis adalah bagian dari bertakwa. Lah berpegang pada Al-Qur'an dan hadis harus memenuhi 5 syarat. Pertama, meyakini kebenaran Al-Qur'an surat 6 ayat 92. Nomor kali harus faham isi Al-Qur'an surat Nisa 82. Yang ketiga, mengambil pelajaran dari Al-Qur'an surat Shad ayat 29. Yang keempat, mentadabburi Al-Qur'an terus surat Muhammad ayat 24. Yang kelima adalah mengamalkan isi Al-Qur'an. Quran surat Al-An'am ayat 15. Niki gampang sampean nyampaikan kepada orang lain. Terus yang kedua, kula tulisnya dan kesalahan dari kebanyakan orang Islam. Jadi kesalahan dari kebanyakan orang Islam. Ada 3 kesalahan. 1, benci terhadap Al-Qur'an. Surat Zukhruf ayat 78. Yang kedua, abai kepada Al-Qur'an, keanglekan Quran, surat Furqan ayat 30. Yang ketiga adalah berpaling dari Al-Qur'an. Surat Al-Mu'minun ayat 71. Niki kalau tulis artinya cek gampang sampean menyampaikan pada orang lain. Nek kon tulis situ-situ kadang-kadang campur ustaz enten kliwat 20 padahal iki mek 20 ayat. Kula winginane Mojokerto Selasa nika ngoten. Lah ini lebih 20 Ustaz. Ya ana tambahan, aku kan nambahi penjelasan. Tapi intinya kula warah niku. Ya. Lah, karena kesalahan 3 tadi tapi mboten sing ngaku ngeten iki. Nyacak wong Islam sing sembahyang sregep. Sampeyan benci Quran, ngawur ae. Ya gak benci aku. Padahal benci deh ini. Ya. Ya, terus akibatnya niki, ini donya koncone setan. Nek koncone setan, dhek rumangsa bener padahal disesatno oleh setan. Niki siji. Yang kedua, hidupnya sengsara dan buta di akhirat. Qur'ane surat Toha 124 126. Yang ketiga, semua amalnya sia-sia, tidak akan ditimbang oleh Allah. Dan kan surat Kahfi ayat 103 sampai 106. Terus nisar perlu tambahi, mari kita harus mencintai Al-Qur'an, perhatikan Al-Qur'an dengan sungguh-sungguh, sambutlah Al-Qur'an dengan gembira. Tertanda hamba Allah. Napa kula tulis hamba Allah? Soalnya kula gelek nulis, nisar enten jeneng kula alergi. Wae tulisan Pak Soleh wis purun gak maca. Keteroken apa? Nggih, krungu tok gak maca. Niki lah. Kenapa orang begitu niku? Niki memang kula pun nulis sebabnya. Kenapa sih orang sulit menerima kebenaran? Ya. Niki pun kula tulis suwe ya, nek adek wonge primpen, kula enten gak ada murid santri primpen. Sukejo niku. STM murid kula saniki nggih santri. Nggih. Kenapa orang sulit menerima kebenaran? 1, polahe taklid nenek moyang. Kirangan nganut yai, taklid anu niki termasuk. Kula duduno dasare. Niki. Biyen-biyen gak tau tumon ngono, tumono saiki ae yo ngono. Yang kedua, kebenaran tidak sesuai dengan selera. Ya, kebenaran bukan sesuai dengan selera. Ya. Yang ketiga, karena gengsi. Ya. Soalnya gengsi ini biasanya nggih ngoten niku, Pak. Kula nate enten Camat Sidoarjo niku ngaji nggone Al-Furqan. Jenenge sapa? Sinten Pak Matris? Mesine jenenge Ahmad. Kula celuk Pak Camat, sampean maju ngene. Pun ngoten Ustaz, kula niki dadi camat enten kantor, kula niki enten Ahmad lho.
Sakjane tegas ngono iki. Ya, ngono kan tegas berarti. Ya, camat iki ana kantor, nek ana kene jenenge Ahmad. Ya, niku perkara gengsi. Kirangan pasang bandar piro awake. Ya. Padha ngene kenongo. Ngisi waliman ngene kenongo ngedere Gus Ali. Nggih, yang terhormat Bapak Camat yang saya hormati. Ya, Al Mukarrom para kiai, para gawagis. Gawagis iki jamak dari Gus. Gus iki situ nek gawagis, Gus-gus. Akeh guse menika. Ya. Yang saya muliakan. Mari ngono semua bapak-bapak yang hadir dalam acara walimah ini yang saya hormati dan saya sendiri sebagai ustadz, saya tinggalkan ustadz, tinggal saya adalah hamba Allah. Jadi sampai coploken kabeh status sampai niku, ya ini coploken, guse coploken, nggih. Terus apa maneh camate coploken, mari ngono kula ustadze coplok, sing ngomong hamba Allah, sing disampaikan ayate Allah, sing trimo hamba Allah. Pas sajane. Ngono mari mburi gremeng-gremeng apane. Lah iya ngomong ceramah. Mosok yai kok ninggalno yai ini. Gus kok ninggalno Guse jare ngono. Anggere sampeyan nek tutuk akhirat ana kuburan ngono takone. Kiai nun sewu sinten pangeran sampean? Gandeng ngono-ngono. Masih sama mau tembakan iku sing sinten? Wafatnya dengan tembakan-tembakan. Malaikat yang ngerti tembak-tembakan ngono. Ya pokok iki kawulan Gusti Allah tak takoni iso jawab ya selamat gak jawab tak ketak ya. Ya, makanya enten yai sing ngene guyokna niku Pak nggih. Nek malaikat mungkar nakir niku wong iku encene anu. Nggih, gak iso guyu. Muring-muring tok. Tekon di malaikat ngono iku. Ya, ngomong-ngomong ngono ya mbok ya ana dasare titik. Nggih, karena apa memang status sosial Pak nggih. Biasanya ini ku menjadi penghalang bagi seseorang terima kebenaran karena faktor gengsi wow. Ya, gengsi ini ku nah istilah bahasa zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu turun akhir ayat surat Syu'ara misalnya enten wa anzir asiratakal aqrabin. Berikan peringatan Muhammad keluargamu yang dekat-dekat. Dilompokno golongan wagus-wagus niku. Wa Abu Jahal, wa Abu Lahab, golongan abu-abu dilompokno. Nabi mulai pidato. Ya masyara Bani Hasyim, angkidhu anfusakum minan nar, selamatkan dirimu dari neraka. Kait muni ngoten Nabi langsung mriko. Muhammad, alihada jamaatana. Kon nglompokno kate kok pidatone ngoten. Oh ini arek wingi tok ae. Kan kemalan ya. Ditele sing didhisikno ne. Kula pisan rapat di balai desa niki, perkara wates niki. Wates kan cok desa kan enten napa jenenge? Ini kalau Pak potekan biyen gambar potekan. Kula marah, potekan iki gambare iku jenenge wates iku galeh ditanduri torus. Nek torus iku ndelok subure tanah subur ngulon mlayu ngulon. Ya, nek subur ngeten. Arek wingi kaken model jek uyuh kuwe ya. Ale muni ngoten. Kula mari kono mulih, iya bareng. Sing uyuh gak teges uyuh teges ta. Mulih mari ngono. Lah ana apa ngomong gak enak. Jadi cek muridku cek oyuhku ae ngomong. Lah kula ngene cok desa kan enten bothekane. Lah bothekane enten batas-batas sing cocoke bathok sing napa beton niku. Sebab nek terus waru, playune waru iki tergantung lemah gembuk ngulon ya mlayu ngulon. Engko maro geger mburi. Nah kula muni ngono jane ae. Wong arek oyuh kowe ngomong koyo ruru. Ya tak marah. Sing oyuh teges sing oyuh teges sing oyuh gak teges. Mulih mboten merapat kula. Ayo muni kok cek enake ngono. Niki gengsi aja gengsi lah. Piro sih nilainya wong niku? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, kullukum min Adam. Setiap kamu itu diciptakan dari Adam. Wa Adamu min turab. Adam itu diciptakan dari tanah. La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bitaqwa. Tidak ada kelebihan orang Arab melebihi orang Ajam, kelebihan yang sempurna kecuali karena takwanya. Lho sajane ngono. Ya, ojo umure masih tua gak tegas.
Tuwek ndelok ilmune, makane pendidikan warisan iku gak ilok. Pendidikan warisan tidak boleh. Misalnya Al-Baqarah 170. Ya. Apa Al-Baqarah 170? Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah. Ayat 170 dah? Enggak. Apa? Salah tak? Wa idza qila lahum, benar belum? Ayat berapa? Lang ini ku. Ayat apa? Yang terjemahnya? Jadi dasar ayat ini Pak, sistem pendidikan warisan itu tidak boleh. Iki apa? Ajari iko. Yai sampean jari sapa? Jarane yaine yai. Yaine yai sampean jari sapa? Yaine. Lah nek salah. Nek salah sih itu tanggung jawab. Ya, ini tidak boleh sistem pendidikan ngoten. Pendidikan ini harus tetap sampaikan dengan rasional, dakwah, tarbiyah. Lah niku mesti ngoten. Nah, orang kalau karena faktor gengsi, ya saya ngaji gak gelem. Ya, kecuali nek ngaji teko Timur Tengah. Syekh sapa ngono nang gak ngerti ngono wit wae ku seneng mantuk-mantuk murung buka. Ya. Ya, kula nate tahun 91 ngene Medina marem magrib enten ngaji. Ngaji kitab nek salah Imam Ahmad bin Ambal niku. Lha sing ngaji Syekh sinten ngoten. Sing ngrungokno iki ya. Mboten kathah. Gak kono gak kene pokoke ngaji gak demen. Ya, berarti iblis berhasil. Soalnya berhasil ini pinter ngene iblis ini. Bab salat pokok gak ngaji ae. Ya, bab Jumatan pokok gak ngaji ae. Jadi kuncine nek gak ngaji gampang kesasare niku. Ya, niku iblis. Makanya iblis janji ngene surat A'raf ayat 17, karena engkau telah menetapkan aku sesat ya Allah, kami akan mendatangi mereka dari depan, dari belakang, dari kanan, kiri. Akhirnya kamu menemukan mereka banyak yang tidak bersyukur. Niku ngene surat Al-A'raf ayat 17. Ya, enggak benar Pak. Al-A'raf ayat oh enggak. Nah, niku jane ojo gengsi ngono pose. Sampai di hadapan Allah padha. Jare Nabi al-insan ka'asnanul misti. Manusia itu seperti gigi sisir. Utune sisir niku enten sing dukur. Mboten enten rata ngene, nek dukur ndase sing beret. Enggak. Makanya jare Nabi al-insanu ka'asnanil misti. Manusia itu seperti giginya suri. Rotong itu lah. Mosok kalah mbek Umay Rama. Ya, napa Umay Rama? Yang miskin jangan bersedih, yang kaya janganlah bangga. Martabat manusia di sisi Tuhannya bukan karena harta tapi karena takwanya. Jadi ojo pasang gengsi. Ya, wong dadi aja camat pamonge kate ngaji sungkan. Ya, pamong padahal pamonge bocor pejabat paling ndek Indonesia. Jajah ngono RT gak iso. Gak gelem. Jadi ini kebanyakan mereka itu karena itulah mereka itu sulit menerima kebenaran. Yang keempat, nuruti nafsu. Ya, nuruti nafsu. Soalnya Islam itu datang untuk apa? Mengendalikan nafsu. Ya. Yang kelima, tidak mau berpikir yang benar. Mikiro tak mikiro. Iya rek sing disampaikan nopo, mosok gak ngerti omongnya Ali. Jare Ali, undur maqala wala tandur mangkol. Perhatikan apa yang diucapkan, jangan memperhatikan siapa yang mengucapkan. Ya, niku. Kemudian yang keenam adalah kenapa orang sulit menerima kebenaran? Karena mengikuti kebanyakan orang. Ya, agak kayak wong sing dianu. Mosok kabeh-kabeh ngalor kita kate ngidul. Lho. Ya, padahal nek ngene Quran mengikuti kebanyakan orang itu sesat, ya.
Yang ketujuh fanatik golongan. Fanatik golongan ini pun kirangan kok koyok ya apa ya. Nggih mboten saged ilang, cuma kan wong-wong harus antisipasi. Ya. Kan kula tulis fanatik golongan niku Al-An'am 159. Jadi nanti nek perkara wong fanatik golongan kamu ndak akan tanggung jawab Muhammad. Kamu nggak pernah ngajarkan fanatik golongan. Ya, ngene-ngene Al-An'am 159 kan ngoten. Napa Mas? 1659. Gelihan ngene Quran bacane. Timbang HP. Telusur kamar. Itu bukan tanggung jawabmu. Nggih. Ya. Apa diwara Gusti Allah bukan tanggung jawabmu sedikit pun Muhammad karena Nabi tidak pernah mengajarkan fanatik golongan. Ya. Mari ngono coba saya nyacak bener lah kira-kira praktek umat ini. Surat 13 ayat 52 sampai 54. Ini fanatik golongan ini. Sajane sampai sing duwe ngeten mesti wis duwe niki kula ndamel ngeten iki. Kamu Sakim sampe enggak ada ngeten nah. Kamu Sakim enggak ada ngeten sampeyan. Napa lho? Wis puyen aku ngetokno ngene iki. Ya. Napa, Mas? Dan sungguh agama tauhid inilah agama kamu, agama yang satu dan aku adalah Tuhanmu. Maka bertakwalah kepadaku. Terus? Kemudian mereka terpecah belah dalam urusan agamanya menjadi beberapa golongan. Terus? Setiap golongan merasa bangga dengan apa yang ada pada mereka masing-masing. Oh, setiap golongan merasa bangga pada golongan masing-masing. Niki fakta ta mitos? Kirangan wong iki. Nggih. Mestine sing salafi yang muni ngene, la syarika la wa bidzalika umirtu wa ana minas salafiyyin. Ngono mestine. Sing anu, la syarika la wa bidzalika umirtu wa ana minan nahdiyyin. Ngono. Silem kari, la syarika la wa bidzalika umirtu wa ana minal lemkariyin. Si Muhammadiyah, la syarika la wa bidzalika umirtu wa ana minal muhammadiyyin. Ngono bener. Tapi gawe nan muslimin kewaku. Ya. Enggak jane muslim, Pak, jenenge muslim. Nggih. Lah dan yang kedelapan kultus pada seseorang. Jadi 8 inilah yang membuat orang itu sulit terima kebenaran. Nek kepengin iso terima kebenaran, buak kabeh niki. Taklid jangan mau. Kebenaran tidak sesuai dengan selera, harus kita lawan. Gengsi, gak perlu gengsi. Regane awak itu tergantung takwane. Ya, keempat, aja nuruti nafsu. Nafsu itu adalah sing akeh la'amaratu bisu. Dari Nabi Yusuf, inna nafsa la'amaratu bisu illa ma rahimar rabbi. Kecuali nafsu yang dirahmati Allah. Nafsu dirahmati Allah adalah nafsul mutmainnah. Ya. Ah, mari ngono yang kelima, coba berpikir yang benar. Sampai niki sampai ana kebenaran Al-Qur'an apa? Demi keselamatan kita di akhirat. Nek saniki mawon, Pak, mboten enten apa-apane donya. Donya masih kapan kuwafit dikek rezeki ambek Gusti Allah. Ya, kok sembayang blas ngono dikek rezeki ambek Gusti Allah. Ya. Nikilah keadilan yang diberikan oleh Allah. Makanya Rasulullah SAW mengatakan innallaha yu'tid dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah itu memberikan dunia baik dicintai maupun tidak dicintai. Nentang agama dikai dunia, belok agama dikai dunia. Tapi wala yu'tadin illa lima yuhibbu. Allah tidak akan memberikan agama kecuali yang dicintai. Ya. Jadi ini kalau sampean gak perlu. Biyen iki zamane wis anak kula cilik-cilik niku wis rada gedhe titik kaya ngono. Ayo. Barang kabeh arek diondokno kabeh diondokno meneh-meneh nyambut gawe apa. Gusti Allah tahu keliru.
Tahu keliru bagi rezeki. Semut singitan kayak ngono dirkei ya. Ya, lho ngono sakjane. Nek berpikir rasional apa mana berdasar wahyu, mboten enten kata-kata iki menangku aku rek. Makane amalan-amalan niate ku ape demi donya niku salah. Bayang duha rek cek rezekine enten ngoten. Ya salah. Bayang duha rezekine cek lancar. Mboten enten ngoten niku. Kabeh iku ibadah itu hanya 98 ayat 5. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina. Perkara sampean salat mari salat njaluk, ya Allah sampeyan kek rezeki sing apa lancar barokah. Mboten napa, tapi aja digawe niat. Ya. Aja digawe niat, ngoten niku. Nggih, lah niki lah napa hal-hal yang menyebabkan orang sulit memang kebenaran. Sakniki lah kula sampean waktu donya niku sing gelek-gelek mikir sing akeh mikir akhirat. Cek napa? Cek eling, cek hati-hati. Sebab kula sampean gak tahu di sponsori akhirat ten. Sponsor paling dudono pipine mar dikai apa niku. Marang keleke nggih. Kok ambung. Sponsor nggone TV mek perkara neraka tuwok wis. Ya, istilah bahasa hadis Nabi, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila samikum. Allah gak ndelok rupamu, gak ndelok jasadmu. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum. Allah hanya melihat hatimu. Ya, tapi sponsore ngoten tok. Ya, contoh saniki ngeten. Nggih. Sponsor perkara akhirat. Contohnya ngene surat At-Tur ayat 11 sampai 16. Iki sing gak patek ngandel-ngandel ambek Quran niku. Kan nek umum ngandele sih mungkin ya gak ngandel iku mang. Makane Allah mengatakan fawailu yauma idzil lil mukadzibin alladzina hum fi khawdin yal'abun. Yauma yud'auna ila nari jahannam da'a. Hadhihi an-narul lati kuntum biha tukadzibun. Afasikhrun hadha am antum la tubsirun. Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un 'alaikum innama tujzauna bima kuntum ta'malun. Kok sampeyan rasane opo nang akhirat iki? Ya, napa niku Pak Matis? Surat 52 ayat 11 sampai 16. Ya, mendustakan akhirnya gak ngandel nek Quran iki ngene beritane ngene. Siapa mereka? Yaitu nggih. Terus nggih, niki terus nggih. Terus niki wong nek adik tau maca-maca ngeten mikir bakno akhirat iki. Nggih, keagamane Gusti Allah kayak jumritan ini. Napa kayak jumritan? Sembayang iki gelem, liyane gak gelem, perintah iki gelem, ikan gak gelem. Niki jenenge mempermainkan agama. Ya, mestine mboten ngoten, Pak. Nek wong iman wis samina wa ta'na. Nggih. Perintah iki gelem, iki gelem, iki gelem, kabeh gelem, mboten sing keberatan. Nek kepengin slamet ana akhirat, nek kepengin gak slamet ya terserah. Ka imane ya gak apa-apa, Gusti Allah tetep ngekek rezeki kok. Ya, niki lah napa berita-berita tentang bagaimana jahanam niku nanti. Jadi kalau sampean nek gelek ngrungokno akhirat, nek gelek donya sing anjane nggih. Ketoke boleh donyane anjane ketok masalahe. Makanya dari kata dunia ini dari kata-kata dana ya denu daniah atau dana ya denu duan artinya dekat, hina dan dekat. Roto-roto ini diwarai. Ikan emas gegem, kiwan emas gegem Pak, 24 karat, kirangan seperempat kilo apa pirang 20 on. Iki ketok temenan Mas. Sing kanan ana gunung Uhud.
Emas sak gunung Uhud gak ketok tapi ono akhirat. Pundi playune wong? Ya, sing ketok. Ya. Barang ayo bukti nyatane ngono. Sing ketok iki Kang, ana akhirat kandhane ngono yo. Gak ngreken. Ya bener, sali Quran ini kan bener. Umumnya wong milih sing ketok. Ya. Saya nyaca diwaca surat Ar-Rum ayat 7. Ya alamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum anil akhirati ghafilun. Mereka mengetahui yang lahir nampak dari kehidupan dunia, sedangkan terhadap kehidupan akhirat mereka lalai. Ya. Makanya Indonesia ini Pak terkenal gara-gara jauh dari Al-Quran. Gone wong korupsi. Indonesia ini mayoritas Islam, tapi Islam terbesar sandunya nih Indonesia. Tapi korupsi yang terbesar se Asia mriki. Saat ini muncul hakim agung lan apa? Ditangkap oleh apa? Suap. Ya. Saat ini Pak mau kula contohno situ ayat sampean gawa terus gak ana wong nyolong. Asal wong iman iki mesti nggawa ayat situ niki. Contoh mawon. Ya, lah masih sholat, poso, zakat, haji, bolak-balik. Tapi nek sampean situ ayat iki kari, gak selamat. Korupsi pancet. Surat 58 ayat 7. Memberikan apa Pak Matis? Memberikan apa? Oh, memberitakan. Saya nyacak cok wong duwe keyakinan ngoten. Nek aku ijen Gusti Allah nomor loro. Nek aku wong loro Gusti Allah nomor 3. Nek aku wong 10 Gusti Allah nomor 11. Saya nyacak umpama wong iman ini nemplek ngoten kabeh pejabat-pejabat iki enten korupsi. Napa? Wis kaki korupsi, Pak. Pasangan CCTV ya rusak ae. Sambo niku. Sampe saniki gak mari-mari. Ya. Pasang CCTV. Sing mandi CCTV napa? Keyakinan bahwa nanti akan bertemu Allah dan kita dituntut tanggung jawab. Ya ayat niki, Pak. Umum ayat niki dicangking terus nang pasar nggawa ayat niki, tapi di pengamalan artinya aku karonan mesti Allah yang ketiga, kalau saya 10 orang Allah yang ke-11. Kabeh keyakinan punya seperti itu. Aman, Pak. Sak niki gak kenekan wis kadung jahiliyah teman Indonesia ini. Ya. Banjir kok kene kering ini ono ngene Jakarta banjir ae sini. Ya. Makanya ngene ayat sadurunge niku kan napa terus Allah walaqad sarafna bainahum, kami pergilirkan hujan di antara mereka. Nggih, itu karepe Allah ini udan, kene gak, kene udan, kene enggak, kene gak tahu blas anu. Niki kan karepe Allah lihat zakar supaya mereka bisa mengambil pelajaran. Tapi mereka tidak bisa mengambil pelajaran. Fa ba aktsarun nasi illa kufura. Kebanyakan manusia itu adalah kafir, gak percaya. Nggih, nah niki lah sebagai pendahuluan mangkane niku wau nek pun fotokopi sampean saged dakwah niki karena apa tugas sampean niku gini ku wau pondok kula Pak Wates ning ngaji ngene pundi Pondok Marinir Masjid Al Karomah sembahyang subuh nek swidake kliwat Pak wonge sing ngaji wong 15 nah terus 75 nang ndi lho padahal kula warah sampean sampai kapan nggih ayat-ayat sing kula sampaikan iki sampean perhatikan betul nggih, sampean perhatikan betul. Sampean salat jangkep, Jumatan rutin.
Jamaah iku seluruh waktu jamaah. Ya, haji sampean ping pindho, malah ping 3 pisan. Gara-gara 3 niku benci Quran, gak ngeken Quran, berpaling dari Quran. Hapus semuanya, ndak ada artinya. Cek jangan-angen nih. Ya makanya kalau tulis gampang cek, ibu kok tak kau deh sampai tulis ini mau Jakarta muni. Ini ada sudah 23 Ustaz. Oh 23, aku muni 20. 20 itu definisi takwa 3 ayat. Mari ngono kewajiban berpegang untuk Al-Qur'an itu 5 syaratnya 5 ayat. Mari kesalahan dari kebanyakan orang 3 ayatnya kalau tulis situ. Mari ngono akibatnya koncone setan dan sesat. Hidupnya soro di akhir buta. Kemudian yang ketiga adalah semua amalnya sia-sia. Oke, makanya kalau tulis, mari kita harus mencintai Al-Quran, perhatikan Al-Quran dengan sungguh-sungguh, sambutlah Al-Quran dengan gembira. Ya napa mau wong sembayang tok main ono oma, gak tau ngaji, gak tau napa. Ya napa kira-kira nasibnya? Ya marang jungkel kena wis ana akhirat. Ya, wis kari gak ngenteni apa-apa. Cuma yang nang donya sembayangi wong ngono ae. Ya, sembayangi mboten jamin Pak selamat nih. Ya, ya nek munafik niku. Ya. Nah, niku lah. Jadi kula sampean kare mikir keluarga sampean cari Nabi, cari Allah, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wa quduhan nas wal hijar. Jaga dirimu, jaga istrimu, jaga anakmu, jaga keluargamu, jangan sampai masuk neraka yang bahan bakarnya adalah dari manusia dan batu. Penjaganya adalah malaikatnya kejam, keras, yang mereka selalu patuh melaksanakan perintah Allah dan tidak mau durhaka. Itulah kewajiban kalau sampean, sehingga begitu ngaji mari sampean cek orang sampean no, nggih sampean nggo fotokopi niku wau. Fotokopi syukur yang ono ayate sampean nggo HP dudono. Nggih, bek nih gelem. Jadi gak gelem, gak masalah. Soalnya kewajiban kalau sampean nyampe netok, lah meneh ngene akhirat perlu enten alasan. Napa ayatnya Pak Matis? Pak Matis gelek ngaji aku gak lali-lali ya. Napa? Surat pitu. Surat pitu ayat 1 sudah apa nih kalau Matis? Ya. Ketika umat berkata, kenapa kamu menasihati orang-orang yang akan diazab oleh Allah? Ya, kenapa Matis? Inilah jadi sing kula maksud 20 ayat niku adalah sebagai bentuk kewajiban kula sampean menyampaikan wong sing gak teko. Dene sampean nyampekno berarti kan sampean lepas tanggung jawab. Nggih. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu pidato di Wada, khutbatul Wada, niku terakhir Rasulullah menutup, hal balak tuh sudahkah aku menyampaikan? Seluruh sahabat mengatakan, qaulu bala syahidna. Benar Rasulullah, kau menyampaikan. Diulang 3 kali. Baru diulang 3 kali ditutup dengan ucapan fal yuballigh minkum syahidul ghaib. Yang hadir harus menyampaikan kepada yang tidak hadir. Ya, niku karena bagian dari dakwah, Pak. Lah terus apa sing nulung agama nek mboten kula sampean. Mangane kula sampean insyaallah nek gak katut nomor 1, ya katut nomor 2, aja sampai dadi nomor 3. Niku. Ya, umat Nabi enten hawariyun, enten orang yang berpegang teguh pada ajarannya. Ya. Terus yang terakhir adalah kelompok-kelompok yang ngomong tok tapi gak nglakoni. Malah nglakoni sing gak diperintah. Niku kewajiban kula sampeyan kabeh. Ngelingno. Nggih. Wadah wong ngoten niku. Dadi meneh ana jahanam iki wong sembahyang rutin iki mlebu. Ya. Sembahyang rutin Jumatan rutin. Lho kula Gusti Allah pun sembahyang rutin kok mlebu neraka ngene. Lah kon gak seneng mbek Quran. Ya. Sebab ngono tok gak enak. Ya. Pun monggo kita terusaken kajian iki ayat pinten niku? Ayat 53. Ayat 53 niki diantaranya menunjukkan kekuasaan Allah. Napa?
wa huwa khaliq utai Gusti Allah iku alladzi zat marojalan marojan iku membiarkan al-bahraini dua lautan ya hadza adzabun napa adzbun karena alif ini salah tulisannya. Jadi satu lautnya airnya itu tawar furatun segar ya wahada yang satunya milhun asin ujajun pahit wajalalan Allah menjadikan bainahuma antara laut yang asin ambek laut sing anyep wau barzakhon seperti ada dinding ya wahijr mahjuro dan ada batasan yang membatasi. Padahal sampean takon ngene pun di laut sing enten banyu apa asin tawar jejer mlaku ngene mboten saged campur ya napa ngeten di sini itu menunjukkan kekuasaan Allah lah ya wong banyu situ asin situ anyep jejer ngene mboten enten temboke tapi gak iso campur niku kan salah satu kekuasaan Allah lah wong kafir dituduh ngono iku cek mikir sakmono kekuasaan Allah. Sing iman cek semakin iman bahwa kekuasaan Allah luar biasa. Mosok banyu jejer situk tawa situk asin. Mlaku bareng ngene. Gak ono temboke tapi gak iso campur. Nggih. Niki nek masalah disebutkan ngene surat Ar-Rahman. Nggih, surat 55 nggih. Nek masalah surat 55 ayat 19 marajal bahraini yaltaqiyan ya surat Ar-Rahman itu ya marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan antara keduanya ada benteng ada batas tapi tidak bisa melalui sing asin gak iso nang anyep sing anyep gak iso nang asin napa ngene iki enten wong saged ngoten. Gak iso. Ya. Ana apa jenenge ana sitrun ana apa dicampur napa? Momo gula dikae anu. Gak iso campur ya campur ngoten. Jadi manusia sudah tidak punya apa-apa. Jadi kekuasaan Allah sampai ngoten. Lautan satu tawar satu asin berjalan bersama-sama tidak campur. Padahal karena benteng ini. Ya. Niku sing ngene surat napa niku wau Ar-Rahman ya 1920 warajal bahru yaltaqiyan bainahuma barzakhul la yabghiyan barzakh itu benteng la yabghiyan tidak saling melewati sing asin gak nang anyep sing anyep gak nang asin ini kan salah satu di antara kekuasaan Allah yang ditunjukkan kepada nek Gusti Allah mas segala-galanya berarti apapun yang disampaikan Allah mesti benar. Ya, tapi gue yakin akhirat ini gue, bukan gampang-gampang pak. Soalnya sponsor akhirat memang bukan enten kan TV. Enten TV sponsor akhirat, bukan enten. Sing sponsor no yo apa kira-kira akhirat. Bukan sakit pak. Enggak. Kok ono coba misalnya ono wong dilebokno neraka, enten. Marung apa marung ngono kate wong jagang-jagang didorong malaikat dijrongkok giatno ya wong udah unel. Ono tayangan ngoten kira-kira wong adek wedi dedek mriki mboten enten soalé kabeh materialis ya donya sakniki materialis makanya sing dikuatir Nabi bukan kekayaan bukan kemiskinan tapi kekayaan ya Nabi dongok-dongok enten mimbar terus sahabat-sahabat berada sekitarnya napa Nabi mengatakan napa yang dikatakan Nabi sesungguhnya yang paling saya khawatirkan menimpa kamu inna akhwafu ma akhafu yang paling saya khawatiri adalah antub satu alaikum dunia nek donya diblak nangkon wah itu yang saya khawatirkan ya padahal konsep Pak Harto biyen mengentas kai semiskin dintas nih ya mboten saged miskin dintas ya yo napa pintere wonge mboten saged ya mesti kandhani kai iso anu ngoten niku soalé donya ni ngoten niku ditentokno Allah ana sing sugih ana sing gak duwe ya surat Saba ayat 39
Surat Saba niku surat 34 ayat 39. Napa? Katakanlah, sungguh Tuhanku melakukan rezeki dan membatasinya bagi siapa yang Dia kehendaki di antara hamba-hambanya, dan apa saja yang kamu infakkan, Allah akan menggantinya dan Dialah pemberi rezeki yang terbaik. Nah, niku mama nek konsepnya Allah. Jadi ada yang kaya disempitkan, ada yang dilapangkan rezekinya. Terus enten ketentuan nih, apa saja yang kamu infakkan di jalan Allah, Allah akan menggantinya. Nah, inilah orang-orang beriman itu dikai peluang lewat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Napa? Ma min yaumin yusbihu alal ibadi illa wa malakani yanzilani yad'unani, muttafaqun alaih. Tidak ada pada setiap hamba kecuali ada 2 malaikat yang turun. Sing sito ndonga, Allahumma ati munfiqan khalafan, ya Allah, orang yang suka infak sampean kait tambah rezekinya. Dene ga infak, sitok malaikat ndongane, Allahumma ati mumsikan talafan, ya Allah, tiang medit gak ana rusak donyane. Ayo njaluk ditungakno sing ndi? Lho kula ben Pak STM Pak, gawe masjid gawe musala ndukur. Mboten njaluk sumbangan nang wali murid. Nggih sangune arek-arek niku. Sangune arek-arek niku ana sing sangu 2000 ngoten biasa dikekno 500, ana sing 1000. Nggih ben esuk arek-arek narik anu. Nggih, dadi masuk mari siapno narik anu mungkin sadurunge istirahat pun setor teng kula. Kelas piro Mas? Ini jumlahe piro ngoten. Mari ngono enten sing kari. Kamu kelas berapa? 3M3 Pak. Lah kok gak narik mang-mang? Itu anak-anak ndak mau. Mari istirahat. Malaikate munggah. Malaikate wis munggah wis mari didongakno kon muga-muga wong sing medhit rusak donyane ngono. Dadi ndamel ngoten niku dadi niki konsepe Allah memudahkan dan Allah mempersulit karena faktor perilaku kita. Sehingga tidak heran Rasulullah SAW bersabda, napa? Inna rizqa la yatlubul abda kama yatlubu ajalu. Rizki selalu mengikuti hamba seperti hamba mengikuti ajalnya. Nek ajal teko rizkine entek pun. Ya, nah, tapi ada kemurahan dari Allah. Sapa sing suka infak, apa kata Rasulullah SAW? Mana kosomalun min sodakot. Tidak ada harta berkurang karena sedekah. Ya, bal yazdad, sumal yazdad, fal yazdad, kemudian bertambah dan bertambah. Nah, niki didasari oleh Al-Baqarah 261. Apa Al-Baqarah 261? Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Napa? Ngoten. Nggih, artine sajane ngeten, sedekah niku bisa arti zakat wajib atau sedekah sunnah. Buktine ngene surat At-Taubah ayat 1, innamas shadaqatu lil fuqara, berarti sedekah maknanya itu wajib, ada sedekah wajib, ada sedekah sunnah. Infak niku tindakan ini, anfaqo, membelanjakan, mempergunakan. Lah niku dilebeti kotak amal apa? Ya terserah sampean. Terserah sampean, ya. Dipono amal dikakno kayak uang ya terserah. Cuma infak itu tidak akan mengurangi kekayaan, tidak akan mengurangi rezeki. Ya. Nek ngene terongan kulone lore wetane terongan ngene desa Jati. Napa? Jarene gemi ku pangkale sugih. Gemi pokoke aja metu blas sedekah wis. Kegemen ae wis. Ya. Niku ngene iki lene wetane pondok kula terongan niku. Ya. Kemi pangkale sugih jarengan. Nah, pun niki dadi niki Allah menunjukkan kekuasaannya lewat 2 lautan yang tanpa batas tapi tidak saling melewati. Inilah kekuasaan Allah. Nggih. Ah, pun niki satu. Ini supaya diambil pelajaran mereka-mereka itu. Ya, marang sore. Wa huwa khaliq utai Gusti Allah
iku alladzi dzat khalaqa kang wis ndadekna sapa Allah minal ma'i dari air. Air maksudnya ini dari mani laki-laki basyaron ing menungso faja'ala mongko ndadekna sapa Allah hu ing menungso dari air mani tadi nasaban berupa keturunan wasihron dan adanya mertua. Nah niku wa kana lan ana sapa rabbuka pangeran sira Muhammad iku qadira maha kuasa. Jadi kalau Allah menjadikan satu nutfah menjadi macam-macam, menjadi anak, keturunan, cucu dan lain sebagainya, itu menunjukkan kekuasaan Allah yang harus diyakini oleh orang-orang yang beriman. Jadi kita nampak berita tentang Allah harusnya nggak benar. Karena istilah dalam bahasa Quran Al-Baqarah 147 al-haqqu mir rabbika falatakunanna minal mumtarin. Ya, Al-Baqarah 147. Niku dibaleni Gusti Allah ngene surat Ali Imran ayat 60 salah. Cuma kacek num situ. Satu empat tujuh bener. Ayo, ragu tok aja, apa maneh nolak aja. Ya. Makanya wong iman sing temen sampean niku, masjid iki nggone sarana untuk masuk surga. Ojo digawe sarana mlebu nang neraka ojo sampah. Ya, ini apa? Iki arep, iki gak arep, iki arep, iki gak arep. Dulinan apa main-main? Jumpritan ya. Masjid ke jumpritan. Gak kena dielingno. Apa gak kena dielingno? Lah nek ngaji gak teko ya. Ya apa eling-elingno? Ya. Karena masjid ini Pak, nek sampean salat mestine ingat Al-Baqarah 238. Hafizu 'alas sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Nek mesti dadi wong iman ngoten, Pak. Nggih, pelihara salat-salat 5 waktu. Dan salat wusta itu ngarani asar nganti subuh. Wa qumu lillahi qanitin. Berdirilah tegak menjalankan salat dengan khusyuk. Al-Baqarah 238. Nek sedekah napa? Mas Tris? Al-Baqarah ngatus sudah sih nggih. Nggih. Nggih, mboten nek ngene sedekah lho, Pak. Al-Baqarah 261 nggih ya. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Nggih. Nggih. Perumpamaan orang yang mengumpulkan hartanya di jalan Allah seperti sebutir biji yang menumbuhkan 7 tangkai. Pada setiap tangkai ada 100 biji. Nggih. Melipat gandakan bagi siapa yang dia kehendaki. Dan Allah Maha Luas, Maha Mengetahui. Nggih. Nggih. Nek ikhlas. Sing bare gak ikhlas napa? Njaluk diumumno. Kan biasa wong. Sedekah dari Pak Haji ini sekian, kirim Fatihah untuk orang-orang tuanya. Ngono ae. Kadung umum ya, Pak. Ya. Apa ini sedekah ini untuk siapa? Untuk saudara kami yang tertinggal di sana. Nah, apa sampean kirim Fatihah? Sampeyan dongakno ya Allah, sampai ke selamat Gusti dari kula tempun di mawon lho ngono. Ya. Iki gak kirim Fatihah. Nah, ya ini gampang dalile. Ini ada orang alim, mari kita bacakan Fatihah. Nah, marun cari wong. Apa nyampe Ustaz? Ya nyampe, nek gak percaya sampean mate dhisik kok tak kirim Fatihah. Nek ada gak ngombali iku gak dalil jenenge, serekalan. Kan ngoten wong ceramah kan anu ya. Ini ada kuburannya orang alim, mari kita berhenti Fatihah dulu. Al-Fatihah khususan lain ini. Apa sampai Ustaz? Oh sampai. Kalau tidak percaya, sampai Mateo, takin Fatihah, nek gak nyampe, balik omane. Sampai ini ludrukan kayak opo. Ojo ngono, Mbak. Ya, boleh ngeten, Mbak. Hadis asale Al-Fatihah itu 5 quri alahu.
hadis niku Fatihah itu tergantung niat dia baca. Ya, asale ngoten niku. Ya, terus moro-moro dadi ngeten iki. Ila hadratil Mustafa syai'ulillahi hamul Fatihah wa khususan ila malaikatil muqarrabun. Malaikat-malaikat yang dekat dengan Allah fi barriya wa barriya, baik malaikat yang di darat maupun di laut, lahumul Fatihah. Sampeyan niku kira-kira malaikat gak perlu sampeyan dongakno. Wong e lho gak nek swarga, gak nek neraka. Aman tok malaikat niku. Enggak. Niku tawasul Ustaz. Nek tawasul sampeyan maca Al-Maidah 135. Ya. Mi tawasul nggih Al-Maidah 135. Saya napa Al-Maidah 135? Pernah, Hamzah? Al-Maidah 135. Oh. Napa? Mboten. 35 tok gak 100. Wah, iki sembarai bingung. Oh. Nggih. Jadi nek takwa kepada Allah itu mendekatkan diri kepada Allah lewat wasilah. Wasilah itu apa? Sampai nang ketemu bupati, nggih kudu liwat protokol yang ditetapkan oleh bupati. Sampai nek kepengin ketemu gubernur, liwat protokol yang ditentukan oleh gubernur. Sampai kepengin presiden, protokoler yang ditentukan oleh presiden. Sampai kepengin cidhet nang Gusti Allah, liwat protokoler yang ditentukan Allah melalui Rasul. Lho sakjane ngoten, Mbak. Napa? Nggih bolak-balik ae. Wali songo ae. Mangane jare Nabi la taj'alu qabri cubat. Jadi jangan kau jadikan kuburanku nanti sebagai tempat untuk beribadah. Ya, Allah murka besar kalau mereka menjadikan kuburan nabinya sebagai tempat-tempat ibadah. Jadi rata-rata gara-gara wasilah. Wasilah. Enggak. Ya. Mereka enten, Pak. Nanti bolo kula nanti nang Jakarta waktu wakil presidennya Pak Sutrisno niku bolone niku bolone wong mriki lho Darjo mriku mrono gak liwat protokoler ya gak iso ketemu masih ponakane jadi Pak Tris niku ponakane mriko karepe ketemu Pak Tris dikira gak ada protokoler bersaget Pak. Lho untung ketemu mertuane. Gak ketemu mertuane kan sing nyangoni mulih. Ketemu ya iku pun aku nek nyeluk aku Pak Lek iku. Masih nyeluk sampean Pak Lek nek kono dadi wakil presiden nganut protokoler. Ya. Makanya kalau sampean nek kepengin cidhet Gusti Allah liwat protokoler yang tentukan Allah melalui Rasul. Jadi sampean kepengin cidhet Allah, apa yang diamalkan Rasul itulah kita amalkan. Cek cidhet nang Allah niku jenenge wasilah. Ya. Nek wasilah kula ben enten pondok ila hadratil Mustafa syai'ulillahi Fatihah. Kula wara. Nabi aja dikirim Fatihah. Nabi itu kirim ono selawat. Dikirim Fatihah Nabi. Ya, mari Nabi Fatihah wa khususun ila Syekh Abdul Qadir Jalani. Ya. Marang Syekh Abdul Jalani ono gurune, guru Syekh Abdul Jalani ku Syekh Sadali. Wa khususun ila Syekh Abdul Qadir Jalani wa khususun ila Syekh Sadali syai'illahu namul Fatihah. Biasane ngeten iki disempatno, dilamalno terutama nek tiba Rebo Wekasan. Pinginane ya. Nggih. Aku lha teng Mojokerto, Ustaz ini Rebo Wekasan. Kan nek Rebo Wekasan ben kiamat ngono. Soale kalau ben ana pondok sapa ning Rebo Wekasan iki. Angke wong kampung nggawa pangan-panganan nang masjid. Wadah. Anek pondok ketemu panganan wis padha mek petik ketemu tel. Ngene ana Wekasan mesti, Pak. Nggih. Ya gak biyen gak saiki dhek ana mawon. Nggih. Sik akeh. Napa? Lho tambah ba yani. Ya, apa maneh ngene Kemalangan niku. Nggih. Kemalangan Rebo Wekasan akeh.
Ya. Nek Rebo Pungkasan berarti bene wis kiamat wis. Pungkasan kan. Napa? Nggih. Nggih, dadi pun. Dadi terus saniki wa kana rabbuka qadira, dan Tuhanmu adalah Maha Kuasa. Kuasa menciptakan dari satu nutfah menjadi manusia yang bermacam-macam kulitnya. Nutfah nggih kaya nutfah niku meh padha nutfah wong biyen sampe saiki. Tapi ana sing tiba lahir ngene Irian Jaya ngene marang iku kribo. Marang ana Cina kok kuning-kuning. Nggih kirangan. Niku jenenge termasuk kekuasaan Allah yang ditunjukkan kepada manusia supaya manusia berpikir bahwa oh nek ngono Gusti Allah Maha Kuasa sembarang kalir. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Gusti Allah kuasa sembarang kalir. Wis, barang kalir wis. Ya, mlebon wong sembahyang neraka ya gampang. Gusti Allah, pokoknya emang benci Quran, gak ngereken Quran, nggih, berpaling dari Al-Qur'an. Terus wa ya'buduna, dan mereka orang-orang kafir Mekah khususnya dan kafir dunia umumnya padha menyembah min dunillah kepada selain Allah. Padahal yang disembah selain Allah itu malah yang faum, sesuatu yang tidak bisa memberikan manfaat kepada mereka nek diibadahi dunia apa akhirat, wala yadurum, dan tidak bisa memberikan bahaya kepada mereka apabila tidak ibadah. Nggih, ibadah nang pangeran saliyane Allah itu adalah apa? Ana dunia gak iso ngekek manfaat, ana akhir gak iso nulung. Ya, istilahnya ngene surat Furqan ayat 19. Niku lho 19 niku. Ya, 19 napa 17. Nggih. 19 niku sapa sing digawe perantara-perantara nanti mbantah akhirat, Pak? Cek ayat pinten niku? 17 jane. Nek gak 19. Niku lho. Sing ngene nggih ayat pinten niku? 17, ayat 17 enggak? Napa ayat 17? Maka sungguh mereka yang bersumpah itu telah mengingkari apa yang kamu katakan. Maka kamu tidak akan dapat menolak azab dan tidak dapat pula menolong dirimu. Nggih. Dan barang siapa di antara kamu berbuat zalim, niscaya kami timpakan kepadanya azab yang besar. Nggih. Soalnya kan ngeten, Pak. Kaya Nabi Isa nggih. Nabi Isa ngoten. Mungkin nanti akhirnya ditakoni mbek Gusti Allah. Nabi Isa, kon sing ngongkon nang wong-wong gawe pangeran kon ambek ibumu iku. Ngene surat napa Al-Maidah 116 ngene. 116 nomor 1 pinter iku. 116 e coba. Al-Maidah 116. Dan ingatlah ketika Allah berfirman, wahai Isa putra Maryam, engkaukah yang mengatakan kepada orang-orang, jadikanlah aku dan ibuku sebagai dua Tuhan selain Allah. Isa menjawab, Maha suci kau, tidak patut bagiku mengatakan apa yang bukan aku. Jika aku pernah mengatakannya, kedua engkau telah mengetahuinya. Engkau mengetahui apa yang ada pada dirimu dan aku tidak mengetahui apa yang ada padamu. Tunggu, engkaulah yang mengetahui segala yang baik. Niku kan jantan ini kan Nabi Isa bantah. Ya. Nabi Isa bantah. Terus punden niku ngene ngganggung nenten punden. Punden kate duwe gawe ngeterno niku. Napa? Slametan niku lho. Nggih. Napa jenenge niku? Niku meneh-meneh punden ngono. Enten akhirat kula Gusti Allah dadono pangeran ngawur ae. Mboten enten karepe, mboten karep kula, karepe dhewe ngono niku. Kula meneng gak tau ngomong kok. Ya, ae punden masuk iso. Ya, padahal mriku enten Mbah Tenggulun, Pak. Termasuk keramat-keramat di kuliah apa nih? Lho lah nggih, artinya apapun yang dianggap Tuhan selain Allah, itu nanti akan bantah ngene akhirat. Engko Gusti Allah nakon kok nang ngongkon nyembah awakmu. Demi Allah Gusti Allah Maha Suci jenengan kula mboten nate ngongkon wong karepe dhewe. Dadi rata-rata karepe nenek moyang niku, Pak. Makane ngene punden ngene Tenggulun niku enten langgar Yai Tenggulun. Ya, Yai Tenggulun niku mriku niku.
Ya, kirangan kok sakniki dikeki napa dikeki napa dikecing-kecing niku jarene. Durung karan kono, wong biasa nggonku angon kebo iku ya. Ya, mriku niku. Tapi kadang wong yang ngoten niku ya, Pak. Mereka mencari Tuhan selain Allah. Makanya ilahun itu Tuhan satu. Ilaha ini dua Tuhan. Alihatun Tuhan-Tuhan banyak. Nah, nek kena dimpai kalimat napa? La ilaha illallah kayak alif lam. Ini pun hanya Allah saja. Yang berhak jadi Tuhan hanya Allah. Selain Allah enggak berhak jadi Tuhan. Ya, dan ini kan ngoten. Jadi mereka itu menyembah selain Allah yang tidak memberikan manfaat dan tidak memberikan bahaya. Wa kanal kafiru ala rabbi dhahira. Adalah orang-orang kafir ala rabbi terhadap Tuhannya dhahira, sangat nentang. Ya, sangat nentang pokoknya. Kepingin apa? Tujuannya ada apa? Memadamkan cahaya Islam. Ya, Islamnya agama tauhid, Pak. Ya, Tuhan hanya Allah tok, pun mboten enten liyane. Makane pujian wong ya bener. Miftahul jannah. Sayange gak roh artine. Ya, nek artine weruh ngene. Kuncine swarga la ilaha illallah. Mestine la ilaha illallah niku, Pak. Artinya di situ tidak ada Tuhan kecuali Allah, tapi muhtawiyat kandungan la ilaha illallah itu seluas kehidupan. Ya, saya tidak punya ilah kecuali Allah. Saya tidak akan menyembah hanya kepada Allah. Saya tidak akan patuh kecuali kepada aturan Allah. Saya tidak akan makan kecuali makan yang diridhoi Allah. Saya tidak akan berbuat kecuali berbuat. Mestine ngoten niku dalam kehidupan. Murid kula tahu kok kan, pokok sapa sing iso gawe ngene swidak tak biji 8 wis gak ada ulangan. Akhir pinter arek-arek. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Saya tidak mau jajan kecuali jajan yang diridhoi Allah. Mulai arek-arek jajane ku ngoten niku. Wonten niki sapa wong niku. Niku kan jajan. Kula mriki lho, Pak. Ya, dalem pentol ya nek 75 ngono metune kadang swidak. Lah ya, 75 sama Pak Ari. Pak Ari gelek sambat. Lah arek tuku pentel mumet kene nyondok mangan, ngalih rene. Manun kene ngalih rene. Piro? Kali wari. Ya iku tekar wong-wong. Akhirnya arek-arek muni kene. Ya, saya tidak mau jajan kecuali jajan yang diridhoi Allah. Lho ngono. Dadi nek kerupuk 5 lali kon waran 6 ae. Ya. Kerupuk 5 tak papat waran sing akeh ae. Lho kudu ngono carane, cek gak anu. Pinter arek-arek kon dadi apa coba sebutkan kandungan lain Allah selama 60 item. Ini kok saya tidak mau Tuhan kecuali Allah. Saya tidak mau taat kecuali hanya kepada Allah. Saya tidak mau bekerja kecuali bekerja yang diridhoi Allah. Saya tidak mau jajan kecuali jajan yang diridhoi Allah. Ya apa jajan diridhoi Allah? Nggih napa entene Pak jarene. Mangan 5 ya mangan 5 ya. Ya niku kandungan la ilaha illallah. Lah wong kene iku roh la ilaha illallah godheke ya dukune terus. La ilaha illallah, saya tidak mau ilah kecuali Allah, dukun terus jalan. Padha ae, Pak. Rusak tauhid. Ya, karena ndak tahu kandungannya. Umumnya wong mboten ngerti, Pak. Kayak la ilaha illallah. Padahal kunci surga itu la ilaha illallah. La ilaha illallah nek pengertiane kandungan la ilaha illallah itu tahu baru. Saya tidak mau jajan kecuali jajan dari Allah. Saya tidak mau bekerja kecuali bekerja dari Allah. Jadi semuanya jadi filter, jadi kunci surga itu la ilaha illallah. Ya, niku mesti ngoten niku. Ya. Ah, pun. Terus wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira. Wa ma arsalna dan kami tidak mengutus ka kepadamu Muhammad illa mubasysyiran kecuali dengan membawa kabar gembira kepada orang mukmin dengan taat itu, wa nadhira dan sebagai bentuk peringatan dan ancaman kepada orang kafir yang tidak mau beribadah kepada Allah. Ini tugasnya Nabi. Tugas ini sama dengan surat Al-Baqarah 119. Ya, Al-Baqarah 119 sami kali ini pengertiannya, tapi kerasa ayat mboten padha. Yang ngene mriku apa? Nggih. Nggih. Oh. Jadi ini
Nabi akan napa nggih? Nanti tugas Nabi hanya basir dan nadir. Perkara wong nyelimpang-nyelimpang itu salah dhewe. Nggih. Karena nek ana tugas Nabi ngono lah, kan Nabi hanya menyampaikan nek gelem, gak gelem gak masalah. Nggih, aja cacak kula sampean sing Nabi. Wong Rasulullah mbek pamane gak iso dah. Ya, gak iso jamin. Nah niki lha Pak, kula sampean sebagai orang beriman, jadi seluruh hidup ini kita serahkan kepada Allah. Tidak ada Tuhan yang berat disembah kecuali Allah. Tidak ada aturan yang patuh wajib diibadahi kecuali hanya yang sesuai dengan Allah. Aturan wong gak sesuai dengan Allah, wajib kita tolak. Kita tidak perlu taat ngoten niku. Ya. Soalnya nek taat kepada ngoten niku termasuk salah satu kedoliman. Ya, masuk syirik niku. Nah nikilah diantara kalau kita sampai ayat itu niki. Di mana kalau kita niku sing saged kula aturaken, dan mari sebagai penutup dari kajian ini mari kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, semoga apapun yang kita perjuangkan dalam menegakkan syariat isi, Allah menolong kita, membantu kita, kesulitan kita dipermudah oleh Allah, ujian kita diberikan lulus oleh Allah. Kalau yang enggak enak ya kita harus bersabar, kalau yang enak kita bersyukur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma la mani alima ataita wa la mu'ti alima mana'ta wa la raddal maqadaita wa la yanfa'u dzal jamikal jad. Ya Allah, kami datang ke sini tidak lain adalah untuk mempelajari ayat-ayat-Mu ya Allah. Ingin mencintai bagaimana isi Al-Qur'an. Kami merindukan petunjuk-petunjuk yang ada dalam Al-Qur'an yang merupakan petunjuk-Mu salah satu petunjuk yang hak. Tidak ada petunjuk kecuali hanya Al-Qur'an ini ya Allah. Ya Allah, rahmati kami dengan Al-Qur'an. Jadikan Qur'an di dunia sebagai qarina, sebagai teman dekat kami. Jadikan Al-Qur'an nur sebagai cahaya dan petunjuk serta rahmat bagi kami. Ya Allah, jadikan Qur'an di dunia ini adalah sebagai qarin, dan di Al-Qubur nanti yang bisa menenteramkan jiwa saya. Jadikan Al-Qur'an di hari kiamat sebagai pembela dan penolong kami. Jadikan kami Al-Qur'an sebagai benteng dari api neraka. Ya Allah, jadikan Al-Qur'an di atas sirat menjadi nur cahaya. Ya Allah, apabila di antara kami ada orang-orang yang sakit, ya Allah, hanya Engkau-lah Maha Kuasa untuk memberikan kesembuhan. Angkat sakitnya, berikan kesembuhan, supaya kita selalu berada dalam kesehatan dan rahmat-Mu. Ya Allah, bagi mereka yang mengalami kesulitan dalam soal ekonomi, hanya Engkau-lah khairul razikin. Berikan kemudahan yang berkah untuk menunjang perjuangan kami dalam menegakkan syariat Islam. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami, selamatkanlah agama dan iman kami. Janganlah Kau cabut iman kami di saat ajal merenggut kami. Jadikan anak cucu kami, istri kami, keluarga kami, semuanya menjadi keluarga yang khosyiin, mukminin, syakirin, hamidin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.